Kami bas Yesaya 11 ayat 1 seh 10, Kerajaan si Dame. Kesusuren Raja Daud bali ras batang kayu si enggo itabah, tapi bagi tunas si turah i bas tongkehna nari, bage me pe i bas kesusuren Daud nari keke sekalak raja. Kesah Tuhan ringan i bas ia, mereken pemeteh ras kuasa merentah rakyatNa. Ietehna peraten Tuhan, mehamat ia kempaksa, janah keriahenna e me matuhi Tuhan. La erpalasken si teridah saja ia ngadili, tah pe erpalasken kai si ibegina, tapi alu bujur irungguina perkara kalak musil, janah ibelana kalak si tertindas. Arah perentahna kalak si ersalah iukum, janah kalak jahat ikernepken. Iperentahna rayatna alu kebujuren ras kebenaren. Serigala ras biri-biri nggeluh ras-ras alu dame, arimau tultul medem-medem ras anak kambing. Anak lembu nggadap ras anak singa, danak-danak si mpermakanisa. Lembu ras beruang nggadap ras-ras, anak-anakna pe ras medem-medem. Singa nggalah-galahkenna bali ras lembu. Anak si kitik denga, la kena kai pe aminna erguro-guro pe ia deherken nipe si erbisa. I Sion, i Deleng si Badia Dibata, lanai lit si ncedai tah pe kejahaten. Doni enda dem alu pemeteh kerna Tuhan bali ras lawit dem alu lau. Reh me warina, maka raja si mbaru i bas kesusuren Raja Daud nari endesken panji-panji man bangsa-bangsa. Bangsa-bangsa e reh ndahi ia, janah ingan raja e jadi ingan si mulia. Terjeng jenda pengogen teks khotbahta. Iogeken kami me enda bahan sermon si isikapken kami guna tanggal 27 November. Mungkin banci teritambahi persikapenta arah buku bimbingan khotbah, bage pe mungkin arah renungen khotbah i bas WGM, Warta GBKP Maranatha. Ternaru, sentari temanta, Raja Dame si nandangi reh, i bas penaruh perlebe semacam penungkunan reflektif enda iangkatken kami. Kerna istilah Advent, Natal, atau Paskah, kira-kira apai nge si lebih populer man banta? Apai nge si cenderung lebih ndatken perhatin gereja? Menurut hemat kami, kemungkinan besar, saja salah pe kami, tapi kami menggelut, pendapat kami enda, mungkin jawabenna Natal ras Paskah si lebih populer. Khusus kerna Natal panjang lebar, umumna kalak Kristen, termasuk kita warga GBKP, ngasup beluh nurikenca. Enggo lulus bage kira-kira, ergiah-giah ngelakoken perayaan Natal, bahkan benaken tanggal 1 Desember enggo lit jadwal kegiatan Natal. Saja sitik buena agak berbeda tentu situasi Natal. Tepung kita enggo 2 tahun lebih enda ndalani masa pandemi, bandingken Natal bas tahun-tahun sope pandemi. Pe ka kerna pembiayaan ningen, la terjeng jutaan, tapi puluhen juta tah bahkan deba seh ngeratusi pe. Sada sisi tentu enda la boleh si salah. Tapi apakah benar ka seutuhna? Ertina kuga nge kena Advent ningen e? Memang sieteh Advent bas bahasa Latin nari Adventus, si berarti kerehen, kedatangan, e me menuju kepada kerehen Kristus, kedatangan Kristus. Minggu-minggu Advent e me empat wari Minggu berturut-turut sope tanggal 25 Desember. Liturgi masa Advent iwarnai alu ende-enden nimai kerehen Kristus. Nagani empat lilin si enggo isikapken. Mehuli upayaken lilin si berwarna ungu. Sada lilin ipegara bas Minggu Advent pemena, dua lilin bas Minggu Advent peduaken, ras seterusna. Bage pe pemaken warna liturgis, e me warna ungu i bas ornamen-ornamen gedung gereja, umpamana kain penutup mimbar kitik ras mimbar galang, kerna stola ras debanna. Kerna penggenepen pengarapen nandangi penampat me poin penting i bas er-Advent. Saja uga nge banci ikataken lit pengarapen nandangi kerehen Juru Selamat, atau bagi temanta Raja Dame, adi labo sigejap kita butuh Juru Selamat? Uga banci sikataken kita butuh Juru Selamat adi labo sisadari kecibal geluhta si sekarat? Erkiteken si e me kita banci ngasup ngantusi ras menghayati makna Advent adi nggit kita menyadari nasib buruk si sangana ngkelemeti kita, ntah pe kesuraman masa depan si hadapi kita, janah enda kerina me erkiteken ulahta jine. Banci sibandingken arah Jesaya 64 ayat 5 seh 6. Alu litna kesadaran enda, e maka siakuken me dosa ras kesalahenta man Dibata, jenari erpengarapen ras ergantung man Dibata. Ertina je me kita maka sisadari kita butuh penampat, kita butuh Juru Selamat. I je me teridah kita butuh Juru Selamat, janah kerna si enda banci siidah arah bahan ogenta si pemena ndai, Matius 3 ayat 1 seh 12. I ja nterem kalak ngakuken dosana, jenari iperidiken Johanes Peridiken kenca erkhotbah Johanes Peridiken i bas ayat 3, 2, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, sabap Kinirajan Surga enggo ndeher." Nterem kalak ngaku dosana, maka peridiken. Tapi, arah ogenta si pemena enda ndai lit penekanen si perlu jadi perhatinta, maka situhuna peridin labo nelamatken. Maksud kami jenda nekanken, ya, mungkin ya, adi salah ka koreksi ka. Dengan pemahaman, tentu pe keyakinan, sakramen si lit bas gerejanta, gereja-gereja Protestan si dua, ibaratna, sada modal, sada syarat, tapi mungkin elemen yang menjamin keselamatan kita, maka pernah nge sakramen darurat. Si genduari la lit bas tata gerejanta, memang. Sebab si gargari arah bahan ogenta si pemena ndai turang ras senina, bahwa kiniteken si tuhu-tuhu nandangi perkuah ate Dibata, e nge si nelamatken kita. Semboyan reformasi gereja, uga arah Pustaka Si Badia, Sola Scriptura, si dat pemahaman kerna hanya oleh anugerah, sola gratia, si peturah kinitekenta, sola fide. Janah kiniteken e, e me kiniteken si nggeluh, iman yang hidup, e me kiniteken si erbuah i bas perbahanen si nyata sebagai tanda kinijeran. Tapi pertobaten, ayat 8, 10, seh 12 ogenta ndai, jadi penekanen tupung reh kalak Parisi ras Saduki ndahi Johanes Peridiken, atena guna peridiken. Tapi kai nina Johanes Peridiken? Kam kesusuren nipe, ise ngatakenca man bandu maka banci kam pulah bas ukumen Dibata si reh pagi? Tuduhken arah perbahanenndu tandana kam enggo jera. Ayat 8. Janah ayat 10 ikataken, "Kapak enggo sikap nektek batang kayu, kerina batang kayu si la mehuli buahna." Jadi lit je penekanen iman yang berbuah. La mehuli buahna, tektek me, jenari iambekken ku api, janah ayat 11, ndiruna, ndiru Dibata, ndiru Tuhan, enggo sikap bas tanna guna miari. Ipepulungna pagi ku bas lumbung, tapi lapungna tambakenna ku bas api si la ernimpet-nimpet. Jadi, la terjeng soal peridin. Janah labo memang peridin si nelamatken. Tapi labo ka berarti la perlu peridin. La lit ertina, la makna. e, labo ka pas. Saja uga si dudukken erti ras makna lakon peridin si badia, sekaligus tentuna pe sakramen si peduaken si bas gerejanta, lakon persada si badia labo ai syarat guna ndatken ngaloken keselamaten, tapi uga kiniteken si erbuah nandangi perkuah ate Dibata. Enda me si pentingna bas memaknai Advent. Si jadi kritik ndai Johanes Peridiken man kalak Farisi ras Saduki si labo tuhu-tuhu memiliki iman yang rindu keselamatan dari Yesus, tuhu-tuhu ingin ikut Yesus. Nah, dua kelompok dari empat golongan orang Jahudi, dua gitu, Farisi, Saduki, Eseni ras Zelot. Enda me si pentingna i bas kita memaknai Advent, nimai kerehen Raja Dame, kerehen Jesus mulihken, secara khusus arah Minggu Advent si pemenang ras si peduaken pagi tanggal 4 Desember, si, ya, secara liturgika, lebih fokus ia ku arah Adventus eskatologis, kedatangan Yesus kembali, parousia. Adi enggo bengket selanjutnya ku Advent keteluken ras keempatken, ai pagi enggo lebih arahna ku soal Adventus Natalis, kelahiran, ketubuhan, perayaan peringatan kelahiran Yesus, Natal. Nubuatan Nabi Jesaya arah teks bahan khotbahta merupakan pengarapen si mbelin tengah-tengah kegeluhen kalak Israel si ngenanami kiniseran tupung raja-raja si merentah bangsa e ngelakoken kejahaten ras piga-piga kali perang ras bangsa-bangsa sekelewetna. I bas si enda, Dibata erpadan mereken kegeluhen si mbaru, si ndauh kal ulin asa si enggona. Pengarapen e me si isaksiken sebagai Raja Dame, e me mengarah penggenapenna i bas Jesus. Gambaren kerja Raja Dame e erpalasken bahan khotbahta Jesaya 11 ndai, ayat 10, banci sidah piga-piga poin. Si pemena, ayat 1 ikataken ia kesusuren Daud. Telu raja Israel si termurmurna, Saul, Daud, Salomo, ya, tentu sieteh Daud enda arah kesusuren Daud me enggo karya keselamaten si rencanaken Dibata, kuga ertina enda, Raja Dame tuhu-tuhu erkuasa. Melala kuasa-kuasa si lit i babo doni enda. I bas doni, i teruh doni, kai kerinana semesta alam, tapi kerinana la lit si ngasup menyamai, bahkan menandingi kuasa Dibata Raja Dame si inubuatken Nabi Jesaya enda. Amin gia ndai la raja-raja bangsa-bangsa si nerang perperang man bangsa Israel. Ya, tapi enda nanda Raja Dame si padanken Dibata, si nandangi reh. Kuasana tuhu-tuhu mbelin. Kuasa Tuhan si seterusna ikataken gambaren Raja Dame e, Kesah Tuhan lit i bas ia. Ayat si peduaken. Jadi, la terjeng erkiteken gegeh, kehebaten bagi raja-raja doni, bangsa-bangsa si deban, erkiteken mbelinna rakyatna rikut ras kecanggihan lengkap-lengkit persenjatanna, tapi erkiteken gegeh Tuhan nge Raja Dame e. E maka, ya, Kesah Tuhan lit i bas ia. Kesah Tuhan ngataken gegeh Tuhan. Jadi, gegehna, kuasana, la gegeh doni enda. Si berikutna, gambaren Raja Dame e, ayat 3 seh 5, undang-undang Tuhan si jadi palas i bas Raja e merentah, nehken keadilen ras kebenaran. Maka ndai si oge bas ayat 3 seh ayat 5, keriahenna matuhi Tuhan. La erpalasken si teridah saja ia ngadili, tah pe erpalasken kai si ibegina, tapi alu bujur irunguina perkara kalak musil, janah ibelana kalak si tertindas. Si idah i jenda bahwa poinna keadilan kebenaran versi Dibata si ipake, iterapken Raja Dame e. Isehken, ilakoken Raja Dame e. La keadilan kebenaran versi manusia, tapi doni enda. Sukat-sukatna, sukat-sukat keadilan Dibata. Si bertolak belakang, ketembil ras Sukat-sukat keadilan, kebenaran menurut dunia enda. E maka banci sida ngerana soal keadilan, ya, kin la berkelebihan ngataken lemah kal supremasi hukum ninta bas geluhta, khususna bas bangsanta enda. Miliaran koruptor, mungkin kari piga-piga bulan atau setahun hukumenna. Tapi kalak si pinangko manuk kari banci piga-piga tahun. Pemana memberi ia. Bagi lagu istri kita kayak ini, yang salah dipertahankan, yang benar disingkirkan. Lagu Franky Zahilatua, maaf ya. Iwan Fals. Nah, apa itu udah ya, seperti yang isina. Nah, yang benar disingkirkan, yang salah dipertahankan. Nah, maka UUD, kan ada Undang-Undang Dasar, tapi ujung-ujungnya duit. Nah, KUHP, namun dari kitab undang-undang hukum pidana atau perdata, jadi kasih uang, habis perkara. Ise si ersen, ise si erpangkat jabatan, erkuasa, ya, enda si menang bas pengadilan. Tapi si musil, si ersen, si em si tertindas, si lanat dan musil. Tapi Raja Dame enda, enda si idah ndai, bahwa alu bujur rugina perkara kalak musil, ibelana kalak si tertindas, maka kalak si ersalah iukum, kalak si jahat ikernepken, iperentahna rakyat alu kebujuren ras kebenaran. Ayat 3 seh 5 poin gambar kerna Raja Dame. Berikutna ikataken, ayat 6 seh 8, nggeluh i bas dame. Ayat 6 seh 8, uga ndai gambaren serigala ras biri-biri nggeluh ras-ras alu dame. Nah, di logika ada kam betahat nih. La logis. Uga mis rigep nanti, rigep serigala. Tapi enda gambaran dame sejahtera shalom sekaligus pe enda banci sipahami Raja Dame e maba kai si kataken kinirajan Dibata, kinirajan surga. Dan konsep kerajaan Allah itu kan dalam Perjanjian Baru terwujud dalam diri Yesus Kristus. Janah e kam pertoton si ajarken Jesus man banta. Rehlah min kinirajanndu, sehlah min peratenndu i doni enda bagi surga. Artina bahwa surga, teripta pedok manta ngajarken, labo terutama persoal tempat lokasi secara fisik geografis. Tapi surga itu adalah suasana, keadaan ini damai. Serigala nggeluh dame ras biri-biri, arimo tultul medem-medem ras anak kambing, anak lembu nggagat ras anak singa. Labo kam bas doni enda, sentabi tah lit kita jena. Banci anak gajah ras anak singa mati, bukan? Maksudnya anak kuta gajah ras anak kuta singa. Tapi ini kau, singa ras lembu. Kambing. Aman ya, je, bage. Sadar ya. Nah, jadi Raja Dame ndai, kai si bahanna, tengah rasa nina. E maka ayat si pe, ya, si pe, ya, ini deh. Siwahken. Siwah. Selanjutnya pokokna bage lah. Lanai si nceda itah pe kejahaten, ayat 9. Iya, 9. Jadi, em Raja Dame, ya, tentu si mengarah ku Jesus, dan perayakenta nggeluh bas doni enda, i bas kita bersikap, ertima, kerna nandangi Raja Dame si nandangi reh, memaknai Minggu Advent. Artina pelin-pelin sura-sura peraten Dibata si jadi. Karena Raja Dame e tentuna mengarah ku Jesus arah istilah tunas atau pangkal Isai si mengarah ku gelar Kristus. Kristus artina yang diurapi, Mesias. Enda ayat si pe siwahken. Siwahken dengan apa? 10. Janah Jesus Raja Dame e maba dame la terjeng man Israel, tapi pe man doni enda, sebab ndai ikataken bahwa bangsa-bangsa reh ndahi ia janah ingan Raja e jadi ingan si mehuli. Ertina kuga, ya, Israel, Dibata Rajana Jahwe, Israel nggeluh guna bangsa-bangsa, jadi berkat, jadi pancur pasu-pasu turun man bangsa-bangsa, menjadi ia sebagai bangsa pilihan si kerajaan Dibata. Emang janah jenari nubuatan Nabi Jesaya kerna Raja Dame si nandangi reh e, tentu terwujud arah ketubuhen Jesus si isaksiken Injil Matius, bas bahan invokasionta si erpalasken Jesaya 7 ayat 14. Banci kena si ngoge Jesaya 7 ayat 14 si ikutip Matius bas invokasionta enda. Sebagai penutup, sikap pusuh si perlu ras penting kal i bas Advent, e me perenungen si mbages kerna kecibal geluhta si lit bas dosa, i bas kejahaten, kelemahen. Nah, dalam arti kelemahen kita kote, kita bingung, kita takut, putus asa, khawatir. Nah, oke. Kita dem alu keterbatasan. Jadi, i bas situasi kecibal kesadaren kerna situasi geluhta e, alu e me makana tentu mabai kita, jemba kita sadar, oh, kita butuh penampat, kita butuh keselamatan, kita butuh keterkelinen, kita butuh kedamaian. Ya, maka temanta Raja Dame si nandangi reh, implikasina si pemena jenda isuratken kami. Pertama, tek kita maka Jesus ngenca Raja Dame si tuhu-tuhu, e maka pemendeslah kita man baNa saja segenap geluhta, sebab arah bahan ogenta ndai si saksiken bahwa Ia me kap Dibata ras kita, Immanuel, tetap nemani kita alu setia. Jadi, lit pe tawaren-tawaren, lit pe hal-hal, lit pe ise bage si ngataken, "Enda bahanca dame kam geluhndu," labo lit si tuhu-tuhu siakatan Dibata. E me Jesus Kristus Tuhanta. Melala dingen la ngadi-ngadi gia perbeben ntah pe tantangen geluhta, tetap ukurta ngikutken Jesus. Tetap meriah ukurta ngelai Tuhan. Tetap sipuji gelarNa. Bage me ia implikasina ningen Raja Dame. Ya mungkin la tenang ukurta, melala sementang kelenta. Bas persadan ras Kristus, tetap ngasup megenggeng kita guna ngikutken Ia ras ngelai Ia. Si peduaken, tek dingen kiniteken ras pengendesenta e, sicidahkenlah arah persikapenta terus-menerus ngalo-ngalo keren Jesus mulihken. Sebab sebagaimana penekanan Advent pertama dan Advent, minggu Advent kedua. Ngataken turang ras senina, gia 4 minggu Advent, seh tanggal 18 Desember, tapi situhuna sadar tidak sadar, sungguhnya kita setiap hari patut, setiap minggu beradvent. Makanya, solusi terdigan reh Jesus si mulihken. Oh, bage nina Tuhan Jesus. Anak pe labo, saya katakan, Bapa metehsa. Karena memang labo tugasta guna kira-kira ndigan reh Jesus e mulihken. Kan begitu ya. Sedang meraham kau sakit viral ya. Yesus datang kembali tanggal 12, bulan 12, tahun 2012, jam 12 lewat 12 menit, 12 detik. Pemana bage? Isi Mama bin si Buaya. Si Buaya. Mama bin si Buaya. Melabo reh Jesus e. Lagi ndehintai. Tapi tersikap. Oh, erjaga-jaga, ertoto, ngelai. Enda si perlu ibubaken man banta. Maka tiap wari kita eradvent. Sekaligus tiap wari ka kita, ya, dalam arti erpasion ngenanami kiniseran, memaknai kiniseran Jesus. Tiap wari ka kita erpaskah. Tiap wari ka kita imenangken, dibangkitkan, dikuatkan Yesus. Bage ia maksud kami turang ras senina, enda si dalani kita kan sesuai ras tahun gerejawi, kalender gerejawi, minggu-minggu e. Maka aktif, bahkan proaktiflah kita ndalanken si ngena ate Dibata, guandai Raja Dame e, negakken keadilen ras kebenaran. Minimal mungkin banci si kembangken, bagi terlebih bas sermon Gunung Tinggi, i-share kami, sharing di istilah kira-kira. Mulailah kita bersikap adil terhadap diri kita sendiri dulu. Artinya begini, 24 jam satu hari, 3 jam nge uga siatur alu bujur man dirinta, sesuai si ngena ate Tuhan. Untuk kita porsinya bekerja, beraktivitas, untuk porsinya kita istirahat, untuk porsinya kita bersekutu dengan Tuhan, berpulungen, untuk porsinya kita mungkin merefresh diri kita. Itu kan perlu juga kita adil terhadap diri kita. Lang banci kap empeti saja tadi. Kita tidak lagi memikirkan diri kita untuk yang sewajarnya. Kita menjaga kesehatan kita, mengatur waktu istirahat. La adil kita man dirinta. Adi menurut hemat kami bage. Nah, sebab Tuhan kan tena kita nggeluh alu dame bas pusuhta man banta. Gelah ngasup kita adil terhadap diri, ya maka ngasup kita adil man temanta, man isi jabunta. Uga kita ngatur waktu alu ya bujur man anak jabunta, man ndehara perbulangen man anak-anakta. Uga ka man sangkep beru man perberu. Itu pun perlu ditata seadil mungkin bagi maksud kami. Jadi tidak hanya sekedar kita jalani hidup untuk diri kita. Nah, ke dalam dan ke dalam sehingga egolah yang menonjol. Jadi maksud kami salah sada banci sikembangken. Bujurlah kita, adillah, sejalan dengan kebenaran terhadap diri kita. Terakhir si peteluken, turang ras senina serayan Tuhan, implikasi Raja Dame si nandangi reh erpalasken bahanta si idah, maka ya nggeluhlah kita dame sada ras si debanna. Banci sibandingken Roma 12 ayat 18 ya. Lanai pejangjang ukur, lanai rate-ate, lanai kerina alu kita pedomani biak ntah pe karakter Raja Dame en, Jesus Kristus Tuhanta, janah si la kalah pentingna tentuna, gia nandangi keri tahun enda, tapi labo tutup tahun. Sasaran pelayanan gerejanta GBKP 2022 kreatif merawat lingkungan, ya, kuga ka kita nggeluh erdame ras tinepa si deban, alu njagai, merawat lingkungan alam sekitarta dengan kreatif. Tahun depan, walaupun sasaran pelayanan GBKP 2023 jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, kuga ka, ya, kreatif merawat lingkungan itu pun terus kita tindak lanjuti secara berkesinambungan. Enda pe persikapenta ka nge kerna temanta Raja Dame si nandangi reh. Enda sitik kami banci i-share kami, turang ras senina serayan Tuhan si mehamat, alu pengarapen banci nampati, nambahi bahan si sikap gerejanta, si kembangken sue ras konteks situasi pergumulan i bas pergumulan pergumulan masing-masing. Bujur.